Bonjour à toutes et à tous, voici les résultats du sondage que nous avons organisé avec Mayolex sur vos chansons émotions Disney favorites. Salut et bienvenue pour ces nouveaux résultats de sondage. Un sondage assez court, assez simple, qu'on a lancé parce qu'il y avait un petit manque de temps. D'ailleurs, si vous n'avez pas suivi ce qui s'est passé sur ma chaîne, j'ai plus fait de vidéos en dehors de Disneyfield pendant une semaine et demie, et pour cause, j'étais parti ailleurs et je vais avoir moins le temps de faire ça. Je vous préviens tout de suite, risque d'y avoir une autre période de temps durant laquelle je risque de produire rien d'autre à part les Disneyfield. C'est une bonne excuse pour me poser un peu parce que je vous cache pas que je commence légèrement à saturer sur certains points. Enfin bon, ça c'est personnel, hein. Je continuerai de produire des Disneyfield de toute façon puisque c'est le plus important pour moi. En tout cas, ouais, les chansons d'émotion. Vous n'avez pas été très nombreux. 127 votes seulement, c'est moins que d'habitude, bien moins que d'habitude. J'imagine que c'est la période des vacances qui a fait ça. Ou alors vraiment, ça vous parlait pas plus que ça. Ce que je peux comprendre, c'est vrai que les chansons émotions, c'est pas non plus un concept qui est super fédérateur. Hein, contrairement aux chansons d'amour, chansons de sidekick, chansons de méchants. Là, comme terme, ça souffle un petit peu moins. Cela étant, on m'a fait quelques petits commentaires comme quoi « Ah, pourquoi t'as pas mis telle ou telle chanson ?» Eh bien, la plupart du temps, soit parce que c'était pas réellement une chanson, mais une musique d'ambiance. Il y a 2-3 fois où on m'a fait ce genre de commentaire. Oui, c'est pas une chanson, c'est une musique qui a même pas de paroles. Donc ouais, je vais pas compter ça comme une chanson. Et les autres fois parce que c'était des chansons d'amour. Comme Je chante pour toi dans Bambi, ça a déjà été compté dans les chansons d'amour. J'ai pas le recompté une deuxième fois, c'est comme pour les personnages, quoi. On va vraiment catégoriser chaque chanson dans une seule catégorie, quoi. On va pas non plus la compter 50 fois dans chaque catégorie, vu qu'il y aura un sondage final pour ça. Voilà pourquoi c'est pas compter certaines chansons que vous avez dites en commentaire, parce qu'elles ont déjà été comptées ailleurs. Voilà, ça c'est dit, et sinon pas grand chose de plus à rajouter. C'est pas le sondage le plus excitant pour moi non plus, je vous cache pas. Même si il y a quand même des chansons là-dedans que je trouvais important de citer, de placer parce que elles valent le coup. Mais c'est vrai que c'est pas celles qui m'ont le plus parlé. Un classement resserré, 21 chansons et une participation un peu plus faiblarde que d'habitude, mais assez bavassée, passons direct avant top 5. À la 5ème place, Quelqu'un viendra. À la 4ème place, Quand elle m'aimait. À la 3ème place, Mon tout petit. À la 2ème place, Nous sommes un. Et enfin, à la 1ère place, Il n'est pas l'un des nôtres. En avant pour notre top 21 et les derniers avec ces petits bonheurs de bienvenue chez les Robinson. Ça, je me doutais qu'il serait pas bien placé. J'espérais quand même que ce soit pas le dernier. Vraiment, il est pas apprécié, hein. Il est pas beaucoup aimé ce film. Apparemment, il est vraiment pas mémorable pour les gens. En rien, à peu de choses près. Donc, ouais, c'est cette chanson, beaucoup de gens l'ont survolée. Et pour moi, c'est le moment fort émotionnel du film. Ce moment où il finit par comprendre vers où il part. Et cette espèce d'apaisement qu'il ressent en sachant vers où va sa vie. Qu'il peut profiter de ce qui vient pour lui. L'air est bon, ça illustre à merveille le message du film. Je suis déçu que ce soit en dernière place, vraiment. Surtout derrière certains titres comme Pour l'éternité de Chicken Little. Alors, en soi, cette chanson est acceptable. Un peu gueulante sur les bords pour pas grand chose, je trouve. Hein. Quand il chante Pour l'éternité, c'était un petit peu trop pour moi. Mais bon, ça va en soi. Après, ça appuie très très mal le ton du passage du film. Et oui, c'est très mal amené par rapport au personnage de Buck, quoi. Le personnage de Buck ne mérite pas cette chanson-là à ce moment-là. Donc je comprends cette place. Partir loin de Tarzan 2, ça m'a pas du tout marqué. Il va y avoir quelques chansons comme ça. Je me dis, ça existe. Ouais, j'ai entendu ça. Je me souviens vaguement du truc. C'est le moment où Tarzan doit partir pour faire en sorte que sa mère n'ait plus à s'inquiéter de lui, et donc il a de la peine pour savoir retrouver sa place, etc. Et le propos est pas mauvais en soi par rapport au scénario du film de base, si on prend pas trop en compte tout le scénario du premier film, qui pour moi est important à prendre en compte, et à ce moment-là ça fait un peu tâche, je trouve, mais ouais, ça passe en termes de paroles. L'air, je m'en souviens pas du tout.
Donc, la famille, pareil. Hein, c'est même pire pour moi parce que bon, je me souviens pas de l'air. Le peu que je me souviens des paroles, c'est basique, c'est juste dire la famille c'est important. C'est là qu'il y aura toujours quelqu'un pour s'occuper de nous, etc., etc. Très basique de ce que je m'en souviens et ouais, c'est mal amené par rapport au personnage parce qu'il a atteint un point de non-retour pour moi quoi. Et même si on prend pas en compte ça, je vois pas en quoi ce moment où il se fait capturer par la fourrière suffit comme catalyseur, comme moment, comme pic, pour lui faire dire ah oui c'est important la famille en fait après tout ce qu'il a vécu. Hein. De tous les trucs auxquels il a assisté, c'est ça qui lui fait faire tilt. Super. Alors le retour du soleil d'antan de la ferme se rebelle. Écoute, elle est gentillette celle-là, elle est plutôt douce. C'est pas la plus marquante non plus, je le reconnais. Mais voilà, il y en a très peu qui sont ultra marquantes pour moi. Vraiment, je le pense. Cela étant, ouais, je trouve quand même que c'est mignon. Et que ça appuie un peu le statut des personnages qui sont vraiment au stade, au 36e dessous, ils savent pas ce qu'ils vont faire, et ce qu'ils veulent c'est un petit peu retrouver leur foyer, seulement ils sont dans une situation où ils peuvent pas. Hein, et c'est pas mal, c'est pas non plus extraordinaire, j'ai vu beaucoup mieux, mais c'est pas trop mal. Ensuite, ça va toujours pour nous de Dingo et Max, je suis super surpris que ce soit placé si bas. Vraiment, c'est, je pense, un peu le pic émotionnel du film. Vraiment, ce moment où ils reconnaissent quand même et qu'ils sont là l'un pour l'autre, malgré leurs différends, malgré le fait qu'ils supportent pas certains trucs chez l'un et chez l'autre. C'était assez fort. Oui, l'interprétation a quelques problèmes. C'est vrai que les deux chanteurs, les deux comédiens qui les doublent, sont pas les meilleurs chanteurs qui soient. Enfin, surtout par rapport à l'accent qu'ils doivent prendre. Mais en dépit de ça, c'est quand même très fort et c'est un peu le pic du film, je trouve. Et je suis surpris, un peu déçu même, que ce soit seulement 16e place. Après, nous avons Ma maison sous le chaume. Alors, ça fait partie de ces cas où j'ai dû un petit peu aller un peu loin, un peu étirer la chose pour compter ça parmi les chansons. Parce que ouais, c'est pas vraiment une chanson de héros. C'est pas vraiment une chanson d'amour. Si vous appelez ça une chanson d'amour, je sais pas en quoi c'est censé être une chanson d'amour. Je veux dire, c'est peut-être un moment début d'amour entre Mowgli et Shanti, mais c'est pas une chanson d'amour, ça. Donc, ouais, c'est quoi ce truc en fait? Dans quoi je peux le classer? Et donc, ouais, chanson émotion dans le sens où ça pose un petit peu la mentalité de la fille et il y a un ton doux qui va un peu changer ce que veut Mowgli. Donc il y a un côté un peu émotionnel là-dedans que je reconnais un chouïa. Voilà pourquoi j'ai dû le compter un peu. Mais il y a certains trucs, il y a d'autres chansons pour lesquelles j'ai dû un petit peu étirer la logique pour que ce soit compté dans cette liste. Hein. Ensuite, nous avons Pas Nottingham. Là, c'est une très bonne chanson émotion qui montre une fois de plus nos personnages au 36e dessous. La plupart de nos gentils villageois qui ont été faits prisonniers par les soldats du prince Jean parce qu'ils ne pouvaient pas payer ces taxes exorbitantes. Et ouais, il y a ce moment très fort dans le sens où ça suit à un moment très léger. Je trouve qu'il y a une espèce de contraste, de saute d'humeur assez forte là-dedans, dans le sens où peu avant, quoi, on s'amusait, on se marrait du prince Jean, et 1 minute 30 plus tard, ils se font capturer, ils se rendent compte que c'est la misère, quoi. Et c'est bien fait, l'air est lent et doux comme il faut pour bien faire passer la peine des personnages. Nickel cette chanson. Après, nous avons La Lalou, et une bonne chanson, une bonne petite berceuse pour appuyer un petit peu l'amour de Darling, comme ça elle s'appelle Darling cette femme, pour son enfant qui vient de naître. C'est joli, c'est mignon, ça appuie un petit peu le moment où Lady accepte cet enfant dans sa vie, ça passe bien. Après les paroles, c'est ce que c'est quoi. Ensuite nous avons Le besoin d'aimer. Ah, j'aime bien cette chanson qui cimente vraiment le personnage de Wendy. C'est un des points forts de Wendy quand elle finit par comprendre ce qu'elle veut et se montrer plus mature, plus maternelle envers les enfants qui sont plus jeunes qu'elle. Vraiment, c'est assez doux pour appuyer ce que c'est que d'avoir une maman, d'avoir quelqu'un pour veiller sur nous quand on est jeune. Je trouve que ça le fait très bien.
Ensuite, nous avons Pourquoi faut-il se quitter de Rox et Rookie, et comme toutes les chansons de Rox et Rookie, je me souviens pas du tout de l'air. J'en ai parlé des tas de fois, je sais qu'il y a des gens qui ont apparemment été super émus par ça. Moi, ça m'a fait ni chaud ni froid. Alors, la scène en elle-même est touchante et jolie. Hein, c'est émouvant de voir la veuve Tartine abandonner Rox comme ça, après ce qu'ils ont vécu, enfin le peu qu'on a montré qu'ils ont vécu, mais il y a une ellipse assez grande sur ce qu'ils ont vécu, donc on peut s'imaginer un peu ce qu'ils ont vécu quand même. Donc ouais, je comprends, l'acte en lui-même est très triste et assez émouvant. La chanson, je trouve qu'elle fait tâche, quoi, elle alourdit le passage. On aurait juste pu avoir une musique d'ambiance et ça aurait été 10 fois plus fort pour moi. C'est pour ça que cette chanson, elle passe pas particulièrement, hein. À titre personnel. Hein. Après, nous avons dans le top 10 Mon frère ours. Je sais pas. J'arrive pas à apprécier cette chanson particulièrement. Déjà parce que, autant dans pas mal d'autres cas, Phil Collins avec son accent très typé, hein, parce que voilà, il est pas français le gars, ça arrive à passer très bien dans le rythme de la musique. Là, je trouve que son accent s'entend un peu trop. Légèrement, je trouve, dans la mélodie qu'on veut faire, je trouve que son accent s'entend un peu trop. Et ça gâche un petit peu, ça gêne un petit peu. Mais surtout, quoi, c'est super mal placé dans le film, quoi. Ça aurait été 100 fois plus fort, ben, comme pour le cas précédent, d'avoir seulement une musique d'ambiance. Et pas quelqu'un qui chante par-dessus pour dire ce qu'on est censé ressentir. C'est pas la peine de nous dire ce qu'on est censé ressentir. On voit nos personnages qui subissent ça, là, qui subissent quelque chose de très grave, cette espèce de scission par rapport à une réalisation de notre héros. Il n'y a pas besoin de faire une chanson par-dessus. Peut-être après coup, quoi, une minute 30 après, très bien, mais pas par-dessus, quoi. Cette chanson est très mal placée dans le film. C'est pour ça que j'arrive pas beaucoup à l'apprécier, hein. En soi, je la trouve pas mal. Pas exceptionnelle, mais pas mal, mais dans la façon dont elle s'incorpore dans le film, bof. Vraiment bof. Ensuite, nous avons Ne m'oublie pas, la version Hector, hein, donc pas la version de la clause très... très bourreau des cœurs. Là, c'est vraiment la version papa qui chante pour amuser sa fille, lui rappeler qu'il existe. C'est très joli. Une fois de plus, j'en ai déjà parlé de cette chanson. Je trouve qu'elle est très intelligente dans le sens où elle prend un double sens. Hein, elle a vraiment un sens très différent quand on l'interprète de façon super suave ou quand on l'interprète de façon super douce comme ça. Et oui, ça a un effet assez fort sur le coup, je reconnais. Après, en termes de mélodie, de paroles, il y a mieux, surtout que c'est assez court quand même pour ce que ça représente. Mais quand même, c'est joli. Je reconnais que c'est très joli au sein du film. Après, nous avons Toujours dans mon cœur de Tarzan. J'aime beaucoup cette chanson-là. C'est très simple, mais c'est parfaitement émotionnel pour ce que ça veut faire passer, quoi. J'adore cette chanson dans ce qu'elle veut faire passer, c'est-à-dire comme quoi elle sera toujours là pour veiller sur son petit enfant. Kala. Et c'est très joli, vraiment très joli, très bon, dans mon top 5 personnellement. Après, nous avons Quand elle m'aimait de Toy Story 2. Et j'adore la douceur de la voix de la chanteuse dans cette chanson. C'est une chanson qui là aussi parle de la solitude, plus précisément de l'abandon. Elle le fait magnifiquement et c'est le point culminant en termes d'émotion du film qui est pour moi le meilleur Pixar, Toy Story 2. J'en ai déjà parlé en détail dans le top 20 de mes chansons Disney préférées, je ne vais pas beaucoup développer davantage. C'est une excellente chanson émotion douce qui appuie très bien la détresse de Jessie et ce qu'elle a vécu à ce moment-là. C'est nickel pour moi. Après nous avons Mon tout petit, mon bébé si joli. Une musique qui me faisait pleurer plus jeune, elle est aussi douce que les deux précédentes dont j'ai parlé. Elle parle de la séparation du bébé avec sa mère, elle correspond bien pour moi à l'horreur de la situation, enfin l'horreur entre guillemets bien sûr puisqu'il la retrouve à la fin. Désolé pour le spoiler. Ouais, je suis une fois de plus pas totalement convaincu, surtout par rapport à la mise en scène, une fois de plus. Je me suis tellement étendu là-dessus, j'ai l'impression de me répéter bêtement. Oui, j'ai du mal avec cette chanson quand on illustre ça avec des hyènes qui rient comme des cons et des autruches qui mettent leur tête dans le sable parce que, cliché sur les animaux, quoi.
Les illustrations à côté, c'est très con, quoi. Ce besoin de faire du cartoon à côté, c'est de la merde. Ça atténue de façon assez claire la force de la chanson. Après, la chanson en soi, c'est pas la plus marquante pour moi, mais elle reste, c'est douce et assez jolie, hein. Ça appuie bien la situation de Dumbo et sa mère, hein. Je comprends cette place, honnêtement, hein. Je sais que je m'en plains un petit peu, mais je comprends un peu cette place. Je vais avoir un peu plus de mal avec les deux suivants, mais cette place, honnêtement, j'ai pas trop de problème. J'aurais même largement préféré qu'il soit devant un des deux qu'on va voir tout de suite. Et pourtant, tu verras, nous marcherons près de toi. La chanson est l'une des rares chansons d'émotion joyeuse, la mélodie est globalement positive, le message également. Et au niveau de la qualité, c'est excellent pour Disney Toon, presque au niveau des chansons du premier film à mes yeux. Ça pourrait passer nickel, que ce soit dans le message ou dans la qualité. Ouais. Alors, l'air est très bien. Vraiment, hein, l'air des chansons est très bien. Les paroles, ce que ça veut véhiculer, déjà vu avant dans Le Roi Lion en mieux. Et le fait de s'appesantir là-dessus, non. Moi, ça fait assez moyen. Déjà, quand Mufasa faisait son petit discours, hein, quand on meurt, notre corps se transforme en herbe et les antilopes mangent l'herbe, tout ça. Ouais, seulement vous en bouffez des dizaines avant de crever, vous, donc des dizaines d'antilopes contre un petit repas de ta part, c'est pas un échange très équitable. Mais bon, le truc par rapport à ça, je l'avais jamais vraiment grandement interprété comme ça, personnellement, c'était surtout le fait que, voilà quoi, on représente toujours quelque chose d'en dessous de quelqu'un, quoi. Il y a cette espèce de cycle comme quoi, même si on est au-dessus d'eux dans la chaîne alimentaire, à un moment donné, individuellement, on finira en dessous d'eux. Donc voilà, il y a ce côté-là qui est intéressant. Après voilà, il faut pas trop s'étendre sur ce côté. Ah, on doit être en symbiose avec les animaux et accepter de se bouffer entre nous parce que merde, j'ai du mal, hein. J'ai du mal avec ce concept et le fait qu'on insiste là-dessus dans une chanson, ouais. Surtout que cette notion d'unité, je le redis, je trouve qu'elle a été très mal illustrée dans le film, hein. Cette espèce de résolution de merde à la fin, pour moi, c'est insultant, hein, c'est complètement insultant. Vous me ferez pas changer d'avis là-dessus, je le dis tout de suite, hein. Donc, ouais, il n'y a pas beaucoup de poids dans cette chanson au sein du film pour moi, et ça fait vraiment partie de ces chansons que je n'avais pas particulièrement envie de considérer là-dedans. Je vous cache pas que c'est Hugo qui a un peu insisté, hein, pour qu'on la mette celle-là. Moi, je la déteste pas, je trouve que l'air est sympa. Par contre, en termes de paroles, ouais, en termes de signification au sein du film, ça me convainc pas particulièrement, hein. Pas vraiment. Ensuite, puisqu'on parle du Roi Lion 2... Trahison, disgrâce. C'est le point culminant du Roi Lion 2 pour moi, un grand moment d'émotion. Kovu est rejeté par toute la savane qui l'accuse de trahison, et j'adore particulièrement une séquence de 3 secondes, celle où il voit le reflet de Scar dans l'eau, un peu comme Simba voyait Mufasa dans le premier film. Cette chanson est l'une des rares, pour moi, toutes chansons confondues, pas seulement l'émotion, c'est une des rares chansons qui sublime un film, pour moi, dans les Disney. Alors là, je suis plus d'accord. J'irais même jusqu'à dire que c'est la meilleure chanson, pour ma part, du film, dans le sens où ça appuie bien ce moment où Kovu est rattrapé par son passé et la vision qu'on a de lui. Après, je trouve que les paroles sont pas non plus ultra subtiles, mais la mise en scène, ça va. Il y a quelques moments de mise en scène que j'ai apprécié là-dedans. Et voilà, il y a une montée dans la façon dont il est perçu et cette espèce de peur qu'il a que j'apprécie bien. N'empêche que je trouve ça un peu abusé que Le Roi Lion 2 ait ces 2 chansons dans le top 5. Hein. On sent vraiment qu'il y a un gros noyau de fans de ce film qui tient absolument à tout mettre en avant là-dedans. Hein. Je vous parie que c'est ça, hein. Il y a des gens qui ont mis les 2 chansons l'une à la suite de l'autre en numéro 1 et 2 pour que ça tienne dans ce top 5. Hein. Parce que c'est un peu abusé, je trouve, hein, que les 2 soient si bien placés et finissent dans le top 5. Puis voilà quoi, Le Roi Lion 2, c'est ce film qui a cette espèce de traitement de faveur de la part des fans. C'est-à-dire qu'on peut chier un peu sur les autres films Disney Toon, vous aurez quelques personnes pour s'en plaindre, mais pas trop. Par contre, Le Roi Lion 2, c'est sacré, hein. Je trouve pas du tout, personnellement, je trouve pas du tout. Et ouais, j'ai des problèmes, j'en ai déjà parlé en détail là-dessus, quoi. Et ouais, pour moi, ces 2 chansons-là, encore l'un des nôtres, j'arrive à l'accepter, mais si nous sommes un, ça mérite pas d'être aussi bien placé par rapport à d'autres chansons qui sont quand même plus réussies que ça, plus accomplies que ça, en termes d'émotion, je trouve, dans cette liste.
Courage, petite sœur. Une bonne chanson qui fait pleurer notre ami Mayo. Plus sérieusement, elle parle avec subtilité de la solitude. N'importe qui a connu un jour la solitude sera ému par cette chanson. Vraiment très belle au niveau de la voix, au niveau du message, au niveau de la mélodie. Ah, ma chanson Disney préférée, pour ceux qui ne le savent pas. Voilà, donc je vais pas aller plus en détail là-dessus, puisque je me suis appesanti sur cette chanson dans mon top 20, comme je l'ai parlé avant. Mais ouais, très fort, la chanson, le chant, l'air, ce que ça veut véhiculer, tout ça pour moi c'est magnifique, et ouais, ça me tire une larme à chaque fois. Je voudrais un bonhomme de neige. Eh ben non, la Reine des Neiges est pas premier cette fois. Seulement deuxième. Alors je comprends aisément cette place. Pour beaucoup, c'est genre la deuxième meilleure chanson, voire la première, parce qu'ils sont gavés de libérer, délivrer. Et je trouve que c'est très fort dans la mise en scène. La mise en scène des chansons dans ce film est géniale. Et la meilleure au niveau de la mise en scène, donc, c'est Je voudrais un bonhomme de neige. Avec donc ça qui se fait en étapes. Déjà la petite Anna qui veut jouer avec sa sœur de façon totalement innocente, sans savoir qu'elle ne veut pas être avec elle à cause du traumatisme d'enfance, et à la fin où elle veut revenir là-dessus, voudrais-tu faire un bonhomme de neige avec moi, de façon très innocente par rapport à ce que ça représentait les temps d'avant. Et elle qui ne peut pas parce que voilà, elle est prise dans ses émotions, dans sa tristesse, tout ça. Vraiment, la mise en scène est excellente. Je comprends aisément cette place. J'aime légèrement plus d'autres chansons de la Reine des Neiges, mais je suis content que ce soit bien placé. Qu'on chie pas sur la Reine des Neiges comme ça parce que ce film est trop surestimé, et qu'on sache reconnaître de temps en temps qu'il y a des trucs qui font très bien. Ça a été le cas avec donc Libéré délivré, et c'est le cas avec cette chanson. Je suis content de voir ça. Mais c'est pas celle-là qui a gagné, non, non, non. Je ne sais, Seigneur, si ces mots monteront jusqu'au ciel. Oui, elle est bien. Après, je trouve pas que ce soit la plus marquante du bossu de Notre-Dame. Le fait est que ça appuie le personnage Esmeralda, donc on aurait pu vaguement considérer ça comme une chanson de héroïne, mais bon, quand même, quoi, c'est plus une chanson qui veut mettre en place la situation, la mentalité du coin, et le désir que les choses s'améliorent, que les mentalités changent un petit peu, et ce qui fait que cette espèce d'ambiance de prière est assez forte pour moi. C'est un peu le seul moment du film où on a vraiment un début de réflexion sur la religion, sur l'église. Sinon c'est juste là pour exister l'église, quoi, dans le film. Alors que dans le roman de base, il y avait vraiment une grosse réflexion sur l'église et certains de ses actes. Certains de ses représentants. C'est intéressant d'avoir au moins un petit moment autour de ça, quoi. C'est très bon. Après, en termes d'air, en termes de paroles, en termes de moments de personnages, j'ai trouvé quand même d'autres chansons un peu plus marquantes. Ne serait-ce que la chanson de Frollo, Rien qu'un jour, et même la Fête des Fous. Honnêtement, cette espèce de vision totalement légère de la chose par rapport à ce qu'on verra par la suite, je trouvais qu'il y avait une certaine force là-dedans. Alors que au sein même de cette scène, c'est juste, ça fait presque parenthèse. Presque, j'exagère un petit peu, c'est pas tout à fait le cas, mais presque, voilà. C'est un petit peu le léger souci que j'ai. C'est un peu comme pour la chanson de Frollo, j'ai quelques petits soucis qui font en sorte que c'est pas ma chanson préférée de tous les temps, et même du film, mais je comprends très bien la force de la chanson et ce qu'elle représente, et je comprends aisément qu'elle soit aussi bien placée. En tout cas, merci d'avoir suivi cette liste. C'était une vidéo assez courte normalement, mais j'espère tout de même que ça vous aura plu. En tout cas, je vous donne rendez-vous le mois prochain, le mois d'août, pour un sondage qui devrait être un peu spécial normalement. Restez un peu à l'écoute pour la future mise au point qui va sortir. Je vous remercie et à bientôt pour la prochaine.